Fy enw yw Matthew Thomas. Yn clydau Llanfynach ardal. Ni'n rhedeg ffarm commercial a pedigrees. Y syniad greiddiol yw mynd mas a defyd i siowa a am y commercials fyd. Mae uned quarantine wedi helpu so gallu mynd mewn mas a defyd a ddim rhaid aros 6 diwrnod. Mae quarantine unit mas dy fas ni, mae 4 cad ni i gwahaniaethu defyd rhwngddyn nhw. Fe rhaid rhoi double fencing o 2 metres o'r hewl. Fe rhaid gael running dŵr rhedeg yn ca a rhaid gael disinfectant a seins lan. Y fantais fwyaf gael y quarantine unit yw gael biosecurity ar y ffarm. Y pris quarantine yn 172 ceinog. Yn fy marn i, mae werth pob ceinog a mae'n cyfro 2 tymor siowa. Yn fy marn i, mae quarantine unit wedi helpu y ffarm ni i stopo diseases.